Πανέμα με έρθει φίλο. Non-stop potenti restore natura non-stop. Νίστε, αυτό μου φαίνεται σε πόρτα στην Μαξιμάνη. Νόν το αυτό ποτέντι. Αυτό θα είναι ο πόρτα. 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 Αυτό θα είναι ο Не волим тако, да сивене се стране. Ека да губраш глупости, осеќамо се увреджени, да ти нешто сад на нација не остави. Тука се зимаш, никој не води. Ја, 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 ја